Tanyoe nyoe adak hana takot lé musoh, pih seugan lé musoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sahabat Roda Viral, pada kali nyoe geutanyoe keumbali tameurumpok deungon Abu Jihad. Ka trép that hana tameurumpok Abu Jihad, nah. Ka leubeh kureueng kana 4 buleuen. Ah, meunan. Jadi dalam hai nyoe lôn rasa sangat penting Abu Jihad untuk menanggapi video nyang teungoh viral, yaitu video Mualem Panglima geupeugét statement bahwa saji geukheun bak ureuëng-ureuëng luwa woe keunoe u gampông, bék peugét-peugét ôk keudéh u luwa. Dan bék peugét-peugét ék asèe keudéh u luwa. Ya. Meunan lah inti jih. Ya. Maka dalam hai nyan peureulée komentar Abu Jihad teuntang pidato Muzakir nyan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka akan ku lôn jaweueb. Nah, cuman jawaban jih meunoe. Ya. Jawaban jih berarti meunyoe dalam pribadi ulôn keudroe mantong, seubeuna jih hana bisa lom untuk lôn cok saboh tanggapan untuk menanggapi video-video yang teungoh viral nyan. Kan? Video yang dari Mualem atawa video-video yang daripada rakan-rakan yang lain, yang na dalam nanggroe ataupun yang na di luwa nanggroe. Jadi, bisa jadi tanda tanya. Pakon hana bisa ulôn cok saboh untuk menanggapi? Arti kata meunyoe bahasa lôn peugah, meudong. Meudong. Sebab seulama nyoe Abu Jihad walaupun hana secara langsung, secara pemahaman Abu Jihad sangat menghargai ataupun, ya, mendukung Mualem. Ya, mendukung nyoe karena pakon? Karena setidak jih mantong tahargai dan mantong tanyoe tahormati sidroe-droe ateueh nan jih peutuha, peumimpin. Memang meunyoe bagi lôn, hana cit lôn peusalah lagée nyang geukheun lé Mualem. Hana cit salah. Hana salah nyan pakon? Nah, hana salah nyan pakon? Karena tanyoe harôh tameudong cit. Kan? Harôh tameudong cit. Berarti lôn hana bisa lôn peusalah Mualem, dan lôn pih hana bisa cit lôn peusalah rakan-rakan nyang na i luwa nanggroe. Ya, ya, ya. Ataupun rakan-rakan nyang na komentar di dalam nanggroe. Hana bisa lôn peusalah. Karena pakon? Meunyoe beutôi, berarti mandum beutôi. Haba nyan. Haba nyan. Ha. Meunyoe salah, mandum salah. Salah bandua. Salah bandua. Meunyoe beutôi, beutôi bandua. Lagée nyan mantong tadong. Ha. Karena pakon? Ha. Maka tasurah. Ha. Dan geukheun lé Mualem, woe u dalam nanggroe bék peugah ôk keunan. Ataupun bék peugah ék asèe keunan. Cuman kata-kata nyan bisa tagaris bawahi cit. Ha. Bisa tacerna cit kata-kata nyan, haba nyan. Nyoe keusalahan bacut kon cuman hanya bak peugah. Bak peugah, cara menyampaikan jih. Bak ôk meunoe ngon ék asèe meunoe. Ôk dan ék asèe, cuman nyan sagai. Tetapi apabila dalam kata-kata meunoe, nyang na di luwa keudéh woe dalam nanggroe. Pat nyang hana beutôi tameubeutoe, pat nyang hana paih tapeupaih, tamupakat, kan? Ha. Meunyoe nyan, nyan hana salah. Tetapi karena na bacut sambungan bunoe ôk dan ék asèe, maka tersinggung ataupun merasa tersindir daripada rakan-rakan nyang laén. Maka jih hana lôn bisa lôn peusalah rakan-rakan nyang laén. Bah keu nyang na di dalam nanggroe atawa nyang di luwa nanggroe, hana bisa cit lôn peusalah. Dalam bahasa hana bisa peusalah ureuëng di luwa nanggroe bunoe, buet awaknyan, keugiatan awaknyan, atau bidang peue? Ya. Karena nyang di luwa nanggroe nyoe, maka jeuet na tanggapan-tanggapan video Mualem nyoe seubeuna jih. Karena nyang di luwa nanggroe nyoe pih nyang tateupeue tanyoe, kon cit seubeuna jih buet hura-hura nyoe. Kon buet wayang-wayang bagi awaknyan. Karena awaknyoe pih nyang seubeuna jih dipike untuk keu bansa cit. Bukon keuh hanya tujuan jak keudeh u luwa nanggroe untuk jak teunang-teunang, kon cit. Berarti nyang seubeuna jih awak jih jipike cit keu bansa. Keu Aceh nyoe. Pakiban cara keuluar jih, mita jaringan hubungan. Kon nyan, untuk membantu dalam menyelesaikan masalah Aceh nyoe. Kon nyan nyang dipike cit lé awak nyan. Meunan cit nyang di dalam nanggroe. Nyang di dalam nanggroe nyoe pih memikirkan sedemikian cit. Nyang dipike nyoe untuk bansa cit. Kon meunan, untuk keu bansa cit. Maka jih hana bisa lôn peugah nyang menanggapi video Mualem nyan salah, hana. Karena awaknyan nyang dipike jih keu bansa cit. Nyang dalam nanggroe bunoe pih keu bansa cit. Nyang dalam nanggroe bunoe teumike jih untuk keu bansa cit. Contoh lôn peugah ilée, kan? Contoh lôn peugah ilée. Miseue jih lagée rakan tanyoe, lagée syedara lôn, Abu Laôt. Ha? Lagée Abu Laôt. Gobnyan sabe takalon bak media. Hadir gobnyan. Memang geubantah cit narit Mualem dan geubantah cit narit nyang laén. Pakon geubantah? Kan? Karena kadang teuk na nyang hana sesuai nyang dikalon. Ha, berarti A nyang dipeugah, B nyang dipeubuet. Ya. Maka timbullah kontroversi jih keunan. Ha, lagée syedara nyang bunoe. Maka jih lagée cerita Abu Laôt bunoe, berarti nyan hana salah cit lagée haba gobnyan. Beutôi cit, karena pakon gobnyan geupike untuk bansa cit, untuk nanggroe cit nyang geupike. Ya, ya. Kon nyan, untuk keu nanggroe cit. Ha, walaupun cara ba jih beda-beda. Berbeda. Ya, ya. Cara teumike jih berbeda. Ha, tapeugah lom contoh lagée jih, lagée Syekh Ki. Ha, lagée Syekh Ki ka. Ha, gobnyan sabe geupeugah begini begitu keujak kuta. Pakon geupeugah lagée nyan? Nyang pada hakikat jih gobnyan geuseumike keu bansa cit. Ha. Lagée Nasir Usman. Kan? Usman Nasir. Pakon gobnyan geujeh cit keudeh? Gobnyan geupike keu bansa cit. Ha? Ria Fadillah. Ha? Nyang menanggapi video Mualem. Ha? Pakon gobnyan geutanggapi video Mualem? Karena nyang geupeugét gobnyan keudeh bukon keuh semata-mata gobnyan jak meuteunang-teunang keudeh, kon. Gobnyan geuolah cit pemikiran, geuseumike pakiban cara bansa nyoe beuseuleusoe untuk keu masa depan bansa Aceh nyoe, keu rakyat Aceh nyoe. Nyan cit nyang geuseumike gobnyan. Maka dalam hal nyan, apabila timbullah kata-kata lagée nyan bunoe, maka jih kadang teuk na nyang tersinggung dan na nyang keunong. Pakon? Nyang keu lagée nyang tapeugah bunoe, berarti gobnyan pih geuseumike cit untuk bansa. Tinggai gampông, tinggai status. Ya, tinggai gampông, tinggai status negara. Kan? Ha, dari warga negara nyoe jeuet keu warga negara jih. Rela geuboh nyan untuk geupike keu bansa bunoe. Geuseumike keu bansa bunoe. Meunan cit lagée dalam nanggroe bunoe. Ya? Meunan cit lagée lam nanggroe bunoe lagée syedara nyoe Abu Laôt, Syekh Ki, kan? Ha, lagée Pang Asahan, kan? Ha, seubeuna jih awak nyoe banmandum nyoe seumike cit untuk keu bansa mandum. Mualem bunoe, ha, lagée Mualem bunoe untuk keu bansa mandum. Cuman hanya kesalahan bacut. Ha? Maka jih dalam kesalahan menyampaikan bacut nyoe adak jeuet, istilah jih kan, beusaling memahami. Memahami. Ha, beusaling memahami. Karena meunyoe kheun lagée ureuëng tuha, pat ranub nyang hana mirah, pat peuneurah nyang hana bajoe, pat narit nyang hana salah. Hana bak awai teuntée bak dudoe, ipeugah. Kon nyan. Ah, teutap karena nan mantong geutanyoe lidah hana meutuleueng. Lidah hana meutuleueng. Ya, ya. Tetapi walaupun dalam hal lagée nyang tapeugah lidah hana meutuleueng, cuman tanyoe beubisa cit untuk tasaring haba. Sigohlom untuk menyampaikan tamarit nyoe deungon secara jih até, kerendahan até. Bék deungon secara ketegasan nyang hana meuteuntée. Ya, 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 ya. Ha, karena pakon? Karena babah tanyoe adalah nyang peuhanco sesama rakan tanyoe. Dan nyang bisa meuhanco droe geutanyoe cit. Bisa meuhanco droe tanyoe cit. Ha, meunan cit. Maka jih hana bisa lôn peugah eunteuk, oh, Mualem salah, hana lôn bisa lôn peugah Mualem salah deungon penyampaian. Oh, lôn peugah hana beutôi nyang menanggapi video-video Mualem nyan, hana cit bisa lôn peugah hana beutôi. Berarti nyang peugah beutôi, Nyang deungoe pih beutôi. Meunyoe bak lôn. Karena nyoe bandua seumike. Bandua seumike, cuman jalan yang berbeda. Jalan yang berbeda. Jadi harapan keu awak nyoe dalam siat nyoe kon tapeugah memanas. Dalam arti kata memanas, memanas reaksi, Ya, ya. pembalasan-pembalasan dari su sinyoe pih meusu, sijih pih peuteubiet cit komentar. Dan nyang gét jih kiban mengomentari pidato Mualem nyan. Ya. Peubeulanjut aju, peutaseutôb, saling tanyoe menghargai, memaafkan, kiban. Alangkah gét jih seubeuna jih, kan? Nyang seubeuna jih alangkah gét untuk saling tanyoe memahami lah. Karena lôn bandum nyoe sidroe hana lôn bela. Ya, ya. Dalam hai nyoe berarti Abu Jihad dong teungoh. Dong teungoh. Ha, dong teungoh berarti meusidroe nyang hana lôn peusalah. Berarti hana lôn peusalah video sinyoe dan hana lôn peusalah video sijih. Kan? Mas cuman alangkah gét jih saling memahami. Saling tanyoe mengerti. Karena pakon. Meunyoe kheun ureueng tuha bèk tamade keu manok. Kon nyan. Berarti bèk tapeuleumah that masalah jih tanyoe bak musoh. Ya, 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 ya. Keuleumahan tanyoe bèk tapeudeuh bak musoh. Karena pakon? Musoh cit imita pat keuleumahan tanyoe. Maka daripada nyan adak jeuet tanyoe nyoe adak hana takot lé musoh, pih seugan lé musoh. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Nyan nyang seubeuna jih. Betul, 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 betul. Kan? Ha, maka jih bèk that tapeuleumah keuleumahan tanyoe bak musoh. Bèk harok that geutanyoe, berarti tanyoe bèk roh jeuet keu kanèt ngon ie, ya. Ya. Ka teuntèe gob tinggai pudeb. Tinggai pudeb-pudeb apui tu. Pudeb apui tu. Ha. Nyang seungsara kanot. Ha, kanot. Nyang jih nyang keunong tot. Nyang keunong tot, ya, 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 keunong tot. Ha. Berarti saling memahamilah dan saling mengertilah. Kon meunan? Ya, ya. Apabila tanyoe beutôi-beutôi untuk tapuwoe keulai Aceh nyoe beulagèe masa dilèe. Peujuangan nyoe cit gohlom habéh bagi tanyoe. Cit gohlom habéh bagi tanyoe peujuangan. Hana tanyoe, aneuk tanyoe. Teutap harus meuurusan daripada hal-hal. Makajih deungon keusalahan bacut, adak jeuet jih bèk tapeurayeuk. Bèk tapeurayeuk. Berarti tameurumbok sama-sama, kan? Tapeujeulaih sama-sama dan tapuwoe maruah Aceh nyoe beusama-sama. Sama-sama. Ha, tanpa na hanco daripada droe keudroe tanyoe ataupun dalam tuboh peujuangan. Berarti lagèe nyang di luwa nanggroe bunoe, gobnyan geupeujak teuntang masalah hai peujuangan nyoe, teuntang masalah Aceh nyoe, silahkan peujak laju. Hana masalah. Nyang di dalam nanggroe pih meunan. Ha? Keuneuk peuseuleusoe dan keuneuk peujak pakiban nyang terbaik untuk Aceh nyoe, silahkan peujak. Tetapi deungon saling tanyoe menghargai. Tanpa na hujat-meuhujat, tanpa na salah menyalahkan. Nyan seubeuna jih nyang terbaik. Ya, ya, ya. Kon meunan? Karena pakon, meunyoe bagi lôn pribadi, kan, meunyoe lôn peugah, nyoe hana mungken lôn ikot, jéh hana mungken lôn ikot, nyang nyoe lôn ikot, nyang jéh lôn ikot, hana. Meunyoe pribadi lôn, mandum lôn ikot. Toh nyang gét, mandum. Toh nyang gét, mandum lôn ikot. Nyang ateueh nama jih, nyang memikirkan dan memperjuangkan hak Aceh dan untuk keu bansa Aceh. Ya, ya. Mandum lôn ikot. Cuman nyan lah tanggapan daripada ulôn dua. Ka gét, teurimong gaséh Abu Jihad, sahabat Roda Viral banmandum, banmandum bansigom Aceh nyoe, Abu Jihad ka teudeungoe keudroe bahwa meunasehati geutanyoe banmandum supaya saling memaklumi, saling memaafkan, supaya Aceh nyoe teunang dan kembali kepada fungsi masing-masing. Peubuet buet droe masing-masing, baik nyang di dalam nanggroe maupun nyang di luwa nanggroe. Namun nyang berkepentingan jih nakeuh untuk bangsa. Nyang inti jih, nyang berkepentingan jih untuk bangsa Aceh, untuk ureueng Aceh banmandum. Teurimong gaséh Abu Jihad, dan kamoe lakèe meu'ah dipat na keusilapan dan keujanggalan dalam meupeugèt video nyoe. Kamoe akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.